Aloha! Ullumi 80 takutilerpaa tikittoorneq. Tujuuluaqqamik, fabrikkiaqqamik, taavalu sanaaq siullerpaaq, tujuuluaraq Huuterlu. Malinnaalluarisi, takuss. Aloha! Allagarsissuunga Teleportimit, imalu Tusassimiit poortugaq aaneqariaannaavoq. Luksus! Atisat siulliit tassa kiisami aalerpakka, tujuuluaqqat Huutillu. Pissanganaq. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I'll make 'em all day. I get one down in a second if you wait. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I'll make 'em all day. I get one down in a second if you wait. Sometimes I think sitting on trains. Every stop I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name. Sometimes I think sitting on trains. Every stop I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name. All I wanna do is take your money. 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 Pirates, skulls and bones, sticks and stones and weed and bombs. Running when we hit 'em. Lethal poison for the system. Pirates, skulls and bones, sticks and stones and Tikittoorpunga. Tujuuluaraq siulliit sanasassat. Juhu! Juhu! Tujuuluaqqat 18-it aajuku. Extra small. Sutaqanngivipput. Sanaassat. Taamaallaat uani mikisuaraaqqamik allaqqisoqarpoq. 80. Tassa sanaassat siulliit 18-iupput. Ii, nuann. Yes. Taavalu fabrikkiarannguaq tassa printerimik tikittoorneq takulaarniarsiuk. Aloha! Tikittoorama karserpas printerimik tikisitsigama tujuuluariliutissannik ammarteqisigi. Siulleq. Sunaasimassanerpoq. Kiinamiusaq allaqqasorsuaq. Tingitsoortikippoq. Tassagooq sana. Us. Tullia. Qalipaatikujugit. Tullia. Kakkaak. Aal, suli angineqarpoq. Una naqqassaa. Tujuuluaruk ilisassavara damperiisassavara. Paasinarsiumaarpoq. Simukinivara. Okay. Pingajuat anginerpaaq. Sumiitikkumaarneq. Tartoqangaara sorpassuit. Kakkaak qanormigooq. Aamma una suna. Aajuna tujuuluaqqat uunga iluani ilisassavakkagooq taava printertassavai taassuma iluani. Anginertarsuat. Anginertarsuat aana. Si. Ale. Misiliineq siulleq, tujuuluaraliorneq, aamma hoodie. Takulerparsi. Fabrikkeerartaara maanga inissippara. Tassa tujuuluaraliut angissusaa ajorpallaanngilaq. Pissangagigaluarakku initorpasinnermi. Kisianni ajunngilaq. Yes. Pissanganaq qanormita issava. Una misiliutaannaavoq siulleq nammineq pissara. Taavagooq 30 sekundit kissatseriarlugu 170, 72 graadimut. Allaqqassaaq start. Yes. Woohoo! Siullerpaaq. Yee! Ingas. Taavagooq uunga. Qalaterpassuarput. Ingas. Qalarlaaq. Kakkaak. Piassuaq. Torrak, hoodie misililerpara. Hoodie. Ja, ja. Piareerpoq. Godt sejlads. Pisisimi siullerpaaq. Qujanaq. Illu. Yes. Godt sejlads. Jo. Yes, maanga uteqqippugut, takoreerparsi tassa piseqqammertoq siullerpaamik. Eqqaamallugu Facebookimi, Instagramimilu ateqarpunga 80.0. Qujanaq malinnaagassi, neriuppunga nuannarigissi, qaqugunerp aallakaatitseqqikkumaarpunga. Takuss.